Nan jo Rajo Rimbo Sumario tasabuik bana, dinda rami dek ka bukik, indak ka ilang kini jo iko, ka gantinyo samuik biraba, rang imbaukan diimbau dunsanak, rang pagurau ka utan mamak, rang caniago. Oh, lalai, ai. Nyampang kok lapeh dari tangan iyo, bapantang bana indak ka bangkai, walau takaja di kandiak luko, lah tigo lubang kanai dek sayang, pantang ka suruik di galanggang, walau ka samak rimbo jambi, batauik bana rimbo Sumbariau, kok tak badarah tak baliak pulang, dek Sumbariau dari adangnyo, saing tajam salak mandalam, sajak lah lapeh dari tangan, bapantang bana makan siso dah. Iyo, oh lalai, iyo, ai. Urang banyak cubolah dah, iyo. Tadanga dendang nan jo saluang, emang etong balagu rusuah, takana bana dah sayuik sampai, nan diginyang buluah parindu, iman di dado kok nyo rusak. Udah biaso balupak Jawa, usahlah lupo jo lupak kampuang. Badan ketek salero namuah, kok indak bana dak masuak bangkai. Maeso-eso nan paralu, bakaja lai ka bangkai indak madah. Iyo, oh lalai, iyo. Oi, lalai, oh. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Jaruai, Kabupaten Solok, dan mudah-mudahan ado kajarahan dunsanak bisa tahibur pulo. Baitu juo dunsanak menonton adegan ambo nangko, semoga barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ah, mudah-mudahan ado kajaran dah, Kak. Ah, ado kajaran ko. Ah. Bono ini, ah. Ah, baa mangato lai nyo, ekor babi, ekor babi lalu, Mak. Ibo wak buru apo ko, wak buru marentel lo. Eh, gagah taranak lo lai. Mamak kito. Sadang menuju lokasi pagi kami sanak yo. Mudah-mudahan ado kajaran, ah, soko mamak kito ko. Ah, jongkai komandan ya? Ah, tu lah. Samo-samo jo mamak kito. Ah, ko taranak pulo lupak ko, ah. Papak di lupak, tangah kumbang di balakang pacak rinai. Ha. Nyo yo rancak sona garang, ai, alah, jan bakuang baparangai ndak. Yo, Mak. Oh, Mamak. Aku yo keadaan mambuek, ah. Oh, iyo, soalnyo ko bak kecek tadi yo diulang-ulangnyo dak. Kok taranak anakan lah dibituna ka kandiaknyo, sajauah karimbek jo nyo, kok taranak mamak tu mah. Alah, dak, dak. Ha? Sakapiang soronjian lah bukak nah. Ah, dulu, Bang Kian, dulu. Yo, ah, kamari nak kalu, Mak, ah. Ah, dah tu, Bang Kian. Nah, assalamualaikum, Mak. Jadi, nyo kawan ni dakek nan rami. Jan basilek nan rami. Patang nyo maja urang tu. Iyo, banyak lah urang nan manengkak, dak kepoh-ngepoh aja di jalan ni kan. Nah. Anu kawannyo ya, apo nyo silek, silek rimau nyo. Nyo silek je tu pamatang tu. Sambil menunggu kajaran pagi kami sanak. Sambil menunggu lu ya. Mudah-mudahan ado kajarannyo dapek mahibur dunsanak andaknyo. Buru kapa tabang malewek-lewek. Malewek ari pukua 2 yo. Kok dapek minantu 10 ikua ndak ka mupek doh. Sakalian balanjo ka disarang sadonyo. Iyolah konyo ah. Ako kuliak jo kuliak marmut ah. Ha, ko putra ganteng baburu banyak samuk balik ah. Kau jalan cak sanak. Eh, ka ateh pai. Ka rancak sanak. Capik. Rancak kajarannyo sanak. Mudah-mudahan kajaran kamari sanak. Nyo baliak kamari liak suang. Nah patah sajo sanak. Bakaja sanak. Oh, tampek awak tadi pai nah. Oh, kulo kateh, no, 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 no. Ih. Alun tahu nyo lah dah. Ka tampek awak tadi. Eh. Ka balakang tu, ka balakang, ka balakang kanan. Cak suaro anjiang lai, ha. Tampek tadi painyo. Ih. Tampek awak tadi, pai tampek awak tadi. Ka bawah! Tabado dah. Ha, tu lah. Alah barakali ko lah bukak taranak tadi ko anak oke ko. Ha? Eh, pi lah tangga-tangga ku kandiaknyo lari ndak namuah. Eh, dari anjiang urang ni lah. Tapi aka nan sanang ati lo mak dah. Pandai ka sanang ati lo. Tu caliak lah silupuik taranak lo sadolah, eh. Ha, lah nan di tangan salai. Ha, tu mak. Tu ka jalan tes caliak. Iko pintu, ha. Nyo basuo jo bak carito ndak, Mak? Ako namo-namo kumbang sago aja ni katonyo anjiang balang. Anu kalau ado bini awak lah ado, jan gaduah jo bini urang. Leh, leh. Ah, itu ganji lo, Mak. Itu nenek tu ganji lo, nak bangkek. Jan digaduah jo, Mak. Kalau lah ado kito suruah kumbang sago, Mak, usah dikecek kumbang anjiang balang. Kalau lah ado, Mak, alah, kalau lah Mak Sarambai awak ado, jan digaduah juo punyo urang. Ah, tu ganji lo, Mak Bangkeh. Ha. Nan di urang ragak bana nyo. Ah, antah nak mangarati, Pak, dah. Nak mangarati, zaman kini kan tabah lah. Kok bako, kok baitu nyo oyak-oyak ikan ambiak pagai jatuah sabuah masuak lubuak. Mulai manangih ka bacarai, usah laku dipaburuak. Sambal lah kalian kuto. Ha. Dapek lawan kuto ini nah. Sembah lah nanti. Ah, ndeh, kok nyo sembah di urang mak anda taragak nak ka pakan pai mambali singgah mintuo, mak. Cok tadaek suok sadang makan bayang inyo taruih marupo ndak takawa. Ah, dia ndak takawa, dia mungkin ndak. Ndak lawan di kuto ni lah. Ah, juo di kuto. Ah, juo lo kuto lah. Apa kau ni cayo gini ya? Ndak ado kuto. Ba, kecek urang ndak? Diasuah, dulu diasuah pakara baa, kini manjadi pakan kamih. Ah, diasuah lah ndak ka baa, kiro manjadi buah tangih, mako jan digaduah jo punyo urang. Iyo, iyo, iyo. Ah, ndak carai Mak Sarambai tu baru mati doh, kena ndak kawa badan dah. Kalau di Mak Sarambai ndak badantua, muni mbak puruh, kanai lah anak bada balang. Di ma badan ndak ka kuruh gilo mikia Mak Sarambai surang ndak kawa dah bacarai dah. Hai! Iyo! Yo, bak kecek urang nah, Mak. Kato buya banyak lah saba. Tapi kato paruik ko ba, ko ba. Jadi, katonyo, ah, makan, makan, makan. Iyo, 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 iyo. Makan dulu, yo. Misi dulu, assalamualaikum. Ha. Asik. bapangan tangan ka. Lanjut, lanjut. Ya, lanjut, lanjut. Ah, kok. Ih, sampai ka ateh tu sanak, balang kujuik jo kini tu. Jo samik cacak, takurang cacak tu. Ih, manih nyo ka ateh. Oh, ndak. Taruih cacak, taruih. Taruih baliak. Ka ateh baliak. Ka kida. Taruih ka kida baliak. Ah, cacak dia. Ngambek den urang tu naiak ka suok. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.